on juba sisse kirjutatud missi valimine sinu perekonnanimel nagu kroo peas, et mida sa täna õhtul ootad? No siin ma olen ja valime tulegi missi. Tead sa mis või? Meie valime siin täpselt samamoodi täna kedagi. Lisaks sellele, et teie ühe missi välja valite, valime meie välja Teler TV uut saatejuhti. See on Anneli ja ma annan selle uhke mikrofoni nüüd edasi Annelile, et Anneli saaks proovile panna oma intervjueerimise oskused ja pärast võid sina anda kui professionaalne žüriili enda hinnaga Annelile. Käsi väriseb kohutavalt. Aga räägi, mida te hindate peamiselt nendes missides siin täna? Me hindame nende sisemiste välimust ära loomulikult ja seda, kuidas nad esinevad siin üritsel. Aga kuidas te seda sisemist ära hindate? No seda, kuidas nad nii-öelda laval oskavad ennast välja tuua minimaalse ajaga, ütleme siis teie. Sest nende välimist ära me näeme absoluutselt kogu selle aja, kui nad on laval. Aga ütleme, et see sisemises ära peavad nad oskama selle paari minutiga esile uuendas. Millised nõuandeid sul on selle aasta võitjale, et ta nagu saaks täielikult seda tiitlit ära kasutada ja ikka seda täielinna nautida? Ma arvan, et lihtsalt tuleb silmis ära hoida ja aktiivne olla ja võimalt see juba, et ta osalema tuli, see on juba see, et ta kannab oma tiitlit õigesti välja. Aga see, et sa selle eelmine aasta võitsid, kas see andis sulle ka hoogu juurde, et võtta veel sarnasest üritustest, sarnasest konkursidest osa? Ei, mind ei huvita teised missi tiitlid. Ma ainult see üks õige tudengi missi rohkem ole vaja. Jaa, just. Suur aitäh sulle. Teadse, mis või? Ma annan selle mikrofoni nüüd hästi korraks sinu kätte, et tee nüüd ühed sellised professionaalsed teledebüüdi lõpusõnad. Kallid telekonna vaatajad, tänan, et olite meiega. Ma loodan, et teile meeldis see missiühistus täpselt sama palju kui meile ning hääletage minu poolt. See on jumal hea lugu. And I like it. Okei, nii, Heiti küsi. Okei, läheb. No nii, räägi Heiti, kuidas oli Anneliga võtteplatsil käia? Võtteplatsil olekus Anneliga oli väga uus kogemus minu jaoks. Esiteks sellepärast, et ma olin esmakordselt täiesti uue saatejuhiga koos kusagil. Ning teiseks see, et teema nagu missi valimine ei ole väga minu arvates Anneli ampluaa. Ometigi tundis ta seal ennast väga hästi, väga asjalikult olles sükkane rock chick väga klassikalises teemas. Okei, kas teil oli ka seda, et vahepeal olid sina peal ja siis oli tema peal? No loomulikult, ma tundsin sükkas nagu suurema ja vanema õe hooldamise vajadust. Aga ta oli tubli tüdruks hästi hakkama ja Anneliga ongi selline huvitav lugu, et temas õhkub naabri tüdruk aurat, mis tähendab seda, et sa olete aga koos, et sul on sükke tunne, et juba ammu olete asju koos ajanud ja kõik on väga kihtab. Nii et mulle tundub, et te saite täitsa koha sõpradeks, sõbrannadeks. Ma loodan, et Anneli nõustub, kui ma ütlen, et jah, me oleme ei head tuttavad. Okei. Okay. Mis arvad, mis teeb Anneli teistest kandidaatidest ettemaks? Tema siirus, tema ausus, tema selline punnitamata ja pingutamata olek. No ma arvan, et selline loomulikuks olemise variant on igale saatele ainult pluss. Head televaatajad, meie järgmised kaks kandidaati on teie ees juba tuleval nädalal. Senik saate aga kõikide finalistidega tutvust teha veebiportaalis weekend.ee. Kõikide kandidaatidega tehtud lood on samuti üleval meie enda kodulehel teler.tv. Nii et külastage meie kodulehte ja kirjutage meile, mis teie arvate, kes võiks meie tiimiga kõige paremini sobida. Ja seda aadressile teler.tv. Aidake meil välja valida see õige saatejuht. Samuti ootame jätkuvalt teie ettepanekuid, kellele või kuhu me võiksime külla minna oma Teler TV saate meeskonnaga, et juttu teha toredatest ja tublidest Eesti inimestest. Just. Ja ongi tänaseks kõik. Me kohtume taas nädala aja pärast, ehk siis pühapäeval.
nüüd toast välja ja minge samuti nautima seda varajast suvepäikest, nagu meie hetiga kohe tegema läheme. Nägemist! Head aega!